tikatosabe mochen taka nyasaye na wakirimbuye mono ndimbuye mono ege kogora gwakorira manene nyasaye kwa ndendire na ndu gwikirase litukeriga mone none ligeria bonsi bandigereti na gusabira obaseseni nimanyete ngana abange bandigereti abande kuruchinse chensko tata na gusabira obaseseni na indoba imukire ligoro na indoba chinguru ege kogaraye nigo oboseseni na indaye nigo kwimukire ligoro undeteye tata urabe munaye monana nikirora abaseseni ntoko bake na kuobonene nsiya mabereso kristo oyo romutoleto. Amen, amen, and amen. Igo andonse asoke bwaterete asamarieta litanga ni gongoro kucheremanya buto guse kugwanja ndoke mtoto Jeremaya nyabuto kugwanja ndoke evangelist kugwanja ondoke mchungaji mdogo kusondoke biso mtoto igo egentege tanga ni ayoli kwa bwatire asole kwa bwatire chiteka chinga mune chiga njo manyene Jeremaya asibali mutamanye tyomo ganone nigo nachagete kurwara nkobimba umubere ngwatigu chichointi na irunya gitari nanyorwa amanyi ngalire amache nkaba kerenga ki obugima bwane bwensi nyagitari nkinirete kerenga ki ekabanganje nyagitari nkoyirukirenga ki masoma anonsi akabanya gitari obugima bwane bwensi neba nawo kina kwana bwensi kukabanganya gitari ngakinira gali Kisilifalo hospital nkabanku ruwali guororo nyasaye undwanereire wikira bono ninkiye kogera nalinge kurwara nanyaba iboli bane mba manyete kulende ekero nachitego pimu n'umusongo asamanyinga nari natugete n'uburwero bukuru kunga zikoseri anemia sikoseri anemia uburwero bugukora manyinga bugakora machi bugo kamukita ekende yonsi uburwero butagete eliogo daily bono nje Jeremaya omuganone ni goleiga obukimu bubwane gose umubero yone nigonga egali eliogotarira nigonga egali egoikandonsi yagosaba amate gose yagosaba amabuta obugima bwane na bubolego ngegali utanyebegetia amabuta togosokera ogende sabali egali utanyebe utabugeti mambi onebekera amate goikeke nchera etenene agotebina amate ntagete obugima bwane nabona kinero okina kwane koleigo wikera bono obugima bwane okina kwane munegali omubero yone uganetia amaliogo daily kira lituko ngane iria amaliogo kira lituko 300 shillings inywa amaliogo 300 kira lituko kuroberero bwatugete alafu ekero nanyura amaliogo kira lituko ngane iria matunda chipitruti ebintu byo komenta amanyinga amatunda ebintu munebyo ebibyete abayibuli bane egas enkongu abayibuli bane bakaba bagachandika asinge nchiyo bugima bwane nzi obugima bwane bukaba bokongu asa abayibuli bane bagachandika weteranje Jeremaya andake monongo tebanga mamu minto na chandikete mono nakia kogarango tebanga tiga oseseliwe mama ase kwandusirie mamu minta kandemereri ekero abairi bamubura abamu abo bamutebinga bono mwana sindikayo buriro bumbuli kubwena no mutiga kumbi yorati muke nago chinero chandekire atimuke abantu bamutebi mutiga asise elinda akwera samo kaise nkabango kinere emechande menene mamu mintande ndetenya gitali yarabieka ntari korera na abantu ato mintonya gitali nchande gete mamu mintonero ngo muirione neronga basani bane neronga tato minto mamu minto kandida akande mereri nyasaye ondwane irali asegetanda kiriya Kisilifalo onyolenga aige kerombe kire asegetanda uko igali nyagitali Kisilifalo nange kobe kwegetandeke kindaire etokurara abantange babere batatu asegetanda na inda abana baroire
omuntu nabago kwase getandeke kindairororo omuntu nabakoba serious ase getandeke kindororo lakini nyasaye ondwanirire nonya mamu minto chandegete nainche mamu minto nande mereti akabamo nainche asenga kietalienke muna okonde mereri kwae ma bono nabeire etaengiya nkomo bakanyasaye na kumwobonene egekogerere obweneire nainde Kristo no mubui mamu minto munande mereti ni ongendete kotebanga tiga asesenigwe ase andusiri na sako nabo gwetera ogokina kwane mamu mtanginiri bweka ondemereiri omosigo yoiga gwetera oboteri bwane nakire buya ase bari berure koimokia omosigo yoiga nago tenenamo nainche erinde basire mamu mto egekombe keiga egekombe ke asogosira kwao nokongolera mariogo na ku support asokonyara nyora mario kira lituko tindwara ngenda nyagitali igonga kila lituko ekana nyora mariogo tinkurwara tinkogenda nyagitali igo na kire byasi bali mwatenenira mona inche kurumuna narenge nyagitali bali kuruna tere togotera ukwano gutangani ntomera maraika kinde nyagitali na abande bali mogendrete kunyagucha kurumaega subscribe channel yane tumira basani baino batebinga subscribe support omwana olicheremaya na indekero gwa subscribe liga akitafatali nango sabire onyare gokunaga ali ase kengere keri ekero kwage kuniro beke gali ase hor igo sese ni gwa mwensi asibali mwatenenire nanje omuganone no mutambe ninga nikobaeresa tinkobaeresa nkole lakini bali mugendete kufuatilia story yane gocha tiganya sae abaseseni bali mugendete kubwati omuganone gocha ngorenginga nabange mugendere kunyibwati gocha muno mto brodeni sonyamo tigoma na useseni abantu nabange tigoma ne nabaseseni nanda abaimukireri Magreti Murara tigomone nawe seseni abantu aba bali muri USA tigomone ne abaseseni bali mwafuatirire story yane na mwatebere nga Jeremiah ntutegete tole mamino musigoyo tukugolera mariogo tutemase tokonyara ndonsi tiganya sae abaseseni na indaba imukireri goro tindigo kwa moyo asengincho abasani bane bali twabeiramo nabwo banyangire tindigo kwa moyo asenginchaye kwateneniramo na inche waikire kwarosire yaya igongo tebanga wesu waikire tiganya sae agoseseni lakini toro samo na inche asengencho tari wanje kwane ngatera kindumuru tari wanje kwane ngatera kinde nyagitari tari wanje kwane ngatwala sikoseria anemia kulende nyasaye naligetie kirenga ekemo asobogima bwane nje amono bwago agoseseni gosanseseni agoseseni weteranje Jeremiah gose anseseni weterae olia kwa irule gotenamo na nje gose nyasaye ankonye weterae nabora nyolenga no bwatengane ye moyoka ora nyare gonkonya bo bwatengane ye moyoka eyuera nkonyo bugima bwana bwensi bubwene no bwatengane ye moyoka eyuera nsire asenga ki italienke tiganya sae agoseseni sana igo abami igo nkwe omoyo wetera ase ebukuya yubu na ebukuya saburi saburi isato ochakire mugoika ngabo bisabana niko barabange barubeire elinde bansiri lakini nyasaye ole igoro taligontiga barabu batebanga nyasaye umutigire taliko mokonya nyasaye umutigire raundi ya nyasaye taliko mokonya mimi nimeshukuru sana kwa sababu Mungu anaendelea kunipigania wale madaktari wote ambaye mmenidunga sindano wacha Mungu awabariki kwa sababu hiyo sindano umendunga seti umendunga kwa upaya umendunga ili usaidie maisha yangu niendelee kuishi wale madaktari wote ambaye mmesimama nami kwa kunishughulikia mahospitali yoyote wacha Mungu awabariki tena wainue sana sina mingi leo nilikuwa nataka niwasalimie niwajulie niko wai tena Mungu anaendelea kunipigania
Asengin choboriro bwane no kong nande mubwate emechando gose esuguli kira chingaki mwaroli muna gocha nyasaye nagenda tekondwanera muna bonongo kwana ne ordinary etali nyange na hospital abanyitali bansukuli keire tiganya saye abaseseni nabo igo nayo oli watenenira mona inche undigereti tiganya saye igele lyaiga nche timbwati kende ndakoe nyasaye urago seseni na ndako imokereri nyasaye urakorolekaniri agokonya se familia yao igo mpuye mono abaminto tiganya saye abaseseni subscribe my channel, support my nyimbo nyaro kon support asa materane ni support to my song ni support to my channel YouTube ni support to my ebintu nebinge oranyale kon support igo sese ni kwa sana kende gyons kiri kwigulenga nabo kon support tigo monena go sese ni